Państwo, swoich ludzi. Kreskowo, Szanowni Państwo. I jeszcze przejdą koło sceny, zobaczcie. Oto oni. Mocna grupa i mocna ekipa. Dużo dobrej zabawy, Szanowni Państwo, podczas tej naszej dzisiejszej fantastycznej... Za mało wiadro chyba będzie, bo idzie na razie jak burza. Czy będzie więcej? 17 sekund na razie minęło, ale na początku każdy jest kozak. Zobaczymy, jak to będzie po 45 sekundach. Czy wytrzyma w takim tempie? Idzie na razie jak burza, ale widzę, że te ruchy jakby trochę wolniejsze. A zostało jeszcze trochę. Zostało jeszcze trochę, dokładnie 30 sekund. Jesteśmy w połowie. Uwaga, tak trzeba tak robić, żeby ta woda nie sikała poza wiadro. Tak, już opanował tę sytuację. Liczą następne sekundy. Daje się wszystko. 43, 44 sekundy. Trzyma 60 sekund. Już nieco wolniej, ale próbuje. Widać, pot, dzisiaj gorąco. To nie jest dobra pora. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.